A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan izin Allah, nibak uroe nyoe bermakna insya Allah, Allah ka geubri keuseumpatan keupada geutanyoe bahwa bak 17 Ramadhan nyoe merupakan bertanda sibagoe tanda bukti keubeusaran Allah. Maka daripada nyan, lôn tuan ateueh nan bansa Aceh, nibak uroe nyoe lôn mohon keupada seuluruh bansa Aceh Darussalam bahwa geutanyoe nyoe harôh saban-saban tapike. Beuna tateupeue, wahai bansa Aceh, bahwa sebenarnya mandum-mandum nyoe merupakan keupeuntengan geutanyoe mandum. Mulia buleuen Ramadhan dikarenakan uroe geupeutreun, dibak 17 Ramadhan geupeutreun Al-Qur'an, dan mulia Jibril dikarenakan sibagoe peunghantar Al-Qur'anul Karim nibak Rasulullah. Mulia Rasulullah karena sibagoe peumegang wahyu dalam sibagoe kitab Al-Qur'an. Dan mulia geutanyoe bansa Aceh Darussalam meunyo taberpegang keupada Al-Qur'an, hadis, ijma ngon kias para ulama. Maka daripada nyan, sigoe teuk, nibak uroe nyoe ka lôn peuphon tanda bahwa geundrang prang ka lôn mulai nibak 17 Ramadhan. Insya Allah, tameulakée bak Allah, mandum nyoe meuhase sampoe tuwoe keulai Aceh Darussalam Seurama Makkah wal Aman. Leubeh ngon kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.